Hao mai chilwi, ai kwlai khwnawi, toktusa tangkho buo. Ei bati bok thani, ai atwk thang khwnam, rwdwi mayono ruwai. Ei buphang phil tani, khasing war khwna, rwdwi babuno ruwai. Ei bati bok thani, ei atwk kham khwna, rwdwi ma babuno ruwai. Ei kakak mani bo, ei momo maya kho, tai kisa sili tongkho. Ei momo mani bo, kakak maya kho, tai kisa sili tongkho. Ei kakak mani bo, ei momo maya kho, tai kisa sili tongkho. Ei momo mani bo, ei mama maya kho, tai kisa sili tongkho. Ei phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, ei phaidi bayarok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, ei phaidi chalairok, phaidi. Ei mayo babuni, ei thogar kaisini, churu twi kiting gana. Ei mayo babuni, thogar kaisini, churu twi kiting gana. Ei mayo babuni, ei thogar kaisini, churu twi kiting gana. Ei mayo babuni, ei thogar kaisini, churu twi kiting gana. Ei kayok bo sanya, ei kiyok bo sanya, noksu kunani, ei khichilang kuphur, chwngno yang bulo horo. Ei meme bo sanya, momo bo sanya, ei noksu kunani, jili jalama, bono yang bulo horo. Ei kayok bo sanya, ei kiyok bo sanya, noksu kunani, ei khichilang kuphur, chwngno yang bulo horo. Ei meme bo sanya, ei momo bo sanya, noksu kunani, ei jili jalama, bono yang bulo horo. Ei jalaini muitu, ei ase bel phaya, chini song kaisa belo. Ei jalaini muitu, ase bel phaya, chini song kaisa belo. Ei jalaini muitu, ei ase bel phaya, chini song kaisa belo. Ei jalaini muitu, ei ase bel phaya, chini song kaisa belo. Ei tini em puru, ei joma wng satwi, chini song joma wngko. Ei tini em puru, joma wng satwi, chini song joma wngko. Ei tini em puru, ei joma wng satwi, chini song joma wngko. Ei tini em puru, ei joma wng satwi, chini song joma wngko. Ei phaidi, phaidi, phaidi bayarok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, phaidi chalairok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, ei phaidi bayarok, phaidi. Ei phaidi, phaidi, ei phaidi chalairok, phaidi. Thank you. Belai belai khe hambai mwsai kwlangnai chini bagwi belai khe naithothok khe mwsai kwlangkha. Phaidi hwnkhe chwng chini bwskango teisa haino hai chwng mankha Sir Dhirendra Debbarma, bo MDC, tai chini Sir Biswaketu Debbarma, bobo MLA, PTG. Bono belai khe hambai. Tai abo hai kheno chini TTAADC ni CEM Sir Purno Chandra Jamatia bobo chwng bai baksa phai manjak phaikha. Takhuk tei bukhuk song aswk kai khatung khaja wnglaijak, borok matho nongkhorya phano, matho nongkhorjak bai baksa khai borok khatung khaja wngwi norok borok chini jotoni bagwino borok nainani tai sabo bom hai khe thwng hinwi naina bagwi borok phaima bagwi borokno belai belai khe khabai khukbai hambai ma yapharo. Phari hwnkhe chwng tinini chini khela chwng chengri lai sinai tai bisi dwk lailiya. Players rokno koi naharnai dakti khe matho phai bacha laina bagwi. Takhuk tei bukhuk song chwng tini chini players rok biyang ni wngkhna ba sabo bai sabo thwnglai tong norok sai de man ang saimaya. Phiya ba takhuk sai rwnai norokni bwskango West Royals versus Khowai Warriors. Tini norokni bwskango thwnglainani bwkhak thangwi tongo. Tabuk borok joto mat bwskango line romlaijak. Takhuk tei bukhuk song, abo hai kheno norok nai mannai, sabo bwswk jora tei tiyar khai phailaikha tinini o thwngmungno jiri tlangna bagwi. Aboni bagwi phaidi chwng borokni bagwi joto yapha khorop lai da man tei waisa haino hai, takhuk tei bukhuk song. Chwng joto yapha khorop laina borokni bagwi, chini players rokni bagwi. Belai khe hambai. It is to see who wins the match today or who loses the match. It is West Royals versus Khowai Warriors here at Baijalbari School Ground. And so, ladies and gentlemen, let us all welcome the team that is already ready here at the stadium. In just a while, we will be starting the match. We will kick off this match in another few moments. Chwng jeswk dakti chenglai mano aswkno kaham wngnai, tamni hinkhe sal thangrwk thangrwk masing jora sal bara. Aboni yagulono siyari koboli phainai, thwngnairokni bagwi belai khe osubida wngnai thwngnani, siyari klainai, bol kaslenai, thwngthokya wng thangnai. Aboni bagwi jotono koyo dakti khlaiwi o match no chengwi rwna bagwi. Ladies and gentlemen, chini players rok tabuk matho nongkhor laikha. Tei abo hai kheno final match ni bagwi chwng joto naising laijak. Obo tabuk bai waini se thwngjak kho. TTAADC presents TTAADC Super League Tournament. Thangnai sal kisa swkangno o match no chengwi rwjakha. Takhuk tei bukhuk song, norokni bwskango West Royals versus Khowai Warriors. Phaidi hwnkhe ang koina hwnai chini tinini adong songno bwskango phaiwi chini players rok bai malaiwi chibai rwlaiwi, tai chibai rwlaimani yagulono ball no lathi rwui tinini football tournament no chwng chengwi rwlainai. Khajani takhuk tei bukhuk song, norokni bwskango tabuk tongo West Royals versus Khowai Warriors. Belai belai khe kwrak team kwnwino. Sabo bwswk jora tei goal score khaimano abo chwng siya phiyaba. Yagulo saimannai sabo painai sabo paiya. Thwnglai thani o kaisa team painai tei kaisa team paiya wngnai, abo khelani no niyom. Aboni bagwi chwng joto borokni team rokno chwng support khlai laino. Jani ja supporters rokno je mansak jora tei chwng support khlai lainai, chirikhok laiwi, yapha khorop laiwi, tai jorao mankha hwnkhe chwng borokno chini hamjakmung bai chwng teibo kubun salrogo teibo kurum kuthum khlaiwi chwng chini o thwngmungrokno swkangwi tlanglaiano phaidi. TTAADC ni o chaitokmung belai khe nangkukmani chini sikla sikli bosongrokni bagwi. Tamni hinba jorao chwng kephek manwio kwlwgwi tongphano. Obo kaisa jora chini bagwi chwng joto oro omo hai khe thwnglaiwi manmani bagwi. Phaidi hwnkhe chwng tabuk ball no lathi rwui tinini thwngmungno chwng chengwi rwlaisinai. Belai khe hambai chini TTAADC ni CEM Shri Purno Chandra Jamatia, ball no lathi rwkha, tai boni yagulo no chini Sir Runel Debbarma bo ball no lathi rwui chengnani bwkhak thangkha. Tai abo hai kheno chini Sir Ananto bo kom tongya, bobo ri naikha, tei waisa haino hai. Tabuk tei bosong. Kebo kom tonglak. Chwng jotono belai khe kwrak kho tabuk phano. Phaidi, belai belai khe hambai, tei sabo tongkho. Nice. Khajani takhuk tei bukhuk song, mare kiching song, phaidi hwnkhe chwng tabuk chini tournament no chwng chengwi rwlai sinai. Ladies and gentlemen, phaidi hwnkhe chwng tabuk chini tournament no chwng chengwi rwlai sinai. Tai dwklailiya chini referees, tai chini lineman, tai chini players rok joto ready. Thwngkholo o joto nongkhorlaijak. Chini commentator rok thani o chwng tabuk mic yapharwi rwlaiano. Borok, borokni nangkukma jora twi borok boni kokthairokno borok sai khwnarwnai. Tai bahai khe thwngjagwi tong, thwngkhola o bahai choli tong, abono norokni thani o update rwui tongnai. So, So, hello, नमस्ते, केम छो, खुलम का, एंड स्वागत है आप लोगों का हमारे और एक बेहतरीन फुटबॉल गेम पे। और इधर पे players already field पे आते हुए। खोवाई वॉरियर्स से है। Simon Debbarma, Ronaldo Debbarma, Vice Fine, Wangler, Morsang, Sagar, Parthijit, Joy Kishan, WS Monsang, Alex, Joel Debbarma, Tungnim Amal, Tinini a thwngmung 60 minutes ni thwngmung sinai. Jora belai khe kom ni bagwi 90 minutes ni jagao 60 minutes thwngjaknai. First 30 minutes ni yagulono break rwjaknai. Boni yagulono rwchapmung mwsamung kisa wngnai chini bisingo. And boni yagulono second round teisa mwthwngjak phinai. Phaidi hwnkhe chwng Khowai Warriors ni tai West Royals ni bumungrok chwng khwnai nalaino. West Royals ni wngwi Sri Joel Debbarma, Gautam Debbarma, Hridoy Debbarma, Pintu Debbarma, Shubhankar Debbarma, Shantu Debbarma, Biru Debbarma, Baithang Debbarma, Jack Singh, tai Rishikanto, Imran Khan, tai Golmayapu Kabui. Borok West Royals ni wngwi tini thwngwi tongo Team B. तो game already start होते हुए एंड दोनों ही टीम से बहुत ही बेहतरीन वाला प्रदर्शन हमको दिखते हुए इधर पे। नमस्कार। मैदान में आज सफेद रंग और हल्दी वाला रंग, मतलब white versus yellow, boom fire. देखिए किस तरह से आगे बढ़ते हुए ये जो पुशअप है, ये चलता रहेगा पूरे खेल में अंत तक। बहुत ही ऊपर out, throw in होगा। यहाँ पर जो मैदान है, दर्शक धीरे धीरे आते हुए, और उम्मीद है कि कुछ ही पलों में खचाखच ये मैदान नजर आएगा हमें। बहुत ही अच्छा यहाँ पर, और यहाँ पर शायद चोटिल 16 नंबर जर्सी के प्लेयर हैं, लेकिन नहीं, यहाँ पर रेफरी का कोई इशारा नहीं है और बॉल आगे बढ़ते हुए फिर से waste Rawls throw in किए हैं। बहुत ही बढ़िया शॉट यहाँ पर, लेकिन बॉल देखते हैं कहाँ जाते हैं। ये बचा लिया है यहाँ पर, आउटलाइन पे जाता हुआ था बॉल, लेकिन यहाँ पर और इधर पे एक फाउल किक। और एक किक, क्या ये गोल हो सकता है? बढ़िया कोशिश, बट गोलकीपर ने सेव कर लिया है। क्या ये हैंडबॉल है? नहीं। बहुत ही अटैकिंग पे खेल रहे दोनों ही टीम। खोवाई वॉरियर्स गेंद को एकदम अच्छे में रख रहे हैं, डिफेंस अच्छा चल रहा है इनका, अटैकिंग प्लेयर हैं। आगे बढ़ते हुए देखते हैं। बहुत ही अच्छा कैरी यहाँ पर, बहुत ही अच्छा पास 12 नंबर के खिलाड़ी के पास। देखते हैं, और ये पास कहाँ तक जाता है? नहीं, आउट हो गया। ये थ्रो इन। क्या खोवाई गोल कर पाएंगे या फिर वेस्ट रॉयल गोल करेंगे, देखना पड़ेगा। बहुत ही कश्मकश हो रहा है दोनों ही टीम के अंदर। और थ्रो इन के साथ long pass, but goalkeeper के हाथ में जाते हुए बॉल। बहुत ही अटैकिंग पे खेल रहे हैं दोनों ही टीम। एक long throw in, और ये बहुत ही बढ़िया वाला डिफेंड। प्लेयर तो ट्राई कर रहे हैं गोल करने के लिए, बट डिफेंसिव जो पार्ट है, दोनों ही डिफेंडर जो है, बहुत ही अपना बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए इधर पे। बहुत ही अच्छा यहाँ पर आगे बढ़ते हुए रॉयल्स। देखते हैं क्या खोवाई को डिफीट कर पाते हैं कि नहीं। नहीं, यहाँ पर टकराव हो गया। यहाँ पर शायद किक मिलेगा। खोवाई को मिला है और खोवाई देखते ये चांस ले पाता है कि नहीं, क्योंकि यहाँ पर बहुत ही करीब है गोल पोस्ट के। देखते हैं कितना अच्छा ये बॉल पिकअप होता है कि नहीं यहाँ से, लेकिन बहुत ही अच्छा यहाँ पर, ओ, बच गए। बिल्कुल खंबे की सीमा रेखा से छू के निकला वो बॉर्डर को, खतरा हो सकता था, लेकिन किस्मत भली रही। अच्छा शॉट था खोवाई का, लेकिन यहाँ पर फिर से देखिए किस तरह से बॉल, छूट गई बॉल वहां पर। अच्छा पास फिर से 17 नंबर जर्सी को रॉयल्स, और यहाँ पर खोवाई का बहुत अच्छा शॉट यहाँ पर, अच्छा हेडर यहाँ पर 21 नंबर के खिलाड़ी, अच्छा पास, देखते हैं क्या होता है यहाँ पर, बहुत ही अच्छा टकराव, ओ, गोलकीपर को शायद मुंह पे चोट लगी है। देखते क्या होता है, उनको जख्मी तो हुए हैं, भगवान करे ज्यादा जख्म ना लगे, क्योंकि यहाँ पर खेल अभी शुरू हुआ है। चलिए, कोई खतरे की घंटी नहीं है यहाँ पर, अच्छे हैं, भली भांति दिख रहे हैं प्लेयर। और ये खेल ऐसा मजबूती से चलना चाहिए, defence, attack, strike, rotate, ये सब चलना चाहिए, क्योंकि फुटबॉल रुकने वाला खेल नहीं है। और ये एक बेहतरीन हेडर की कोशिश। दोनों ही टीम अपना बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए इधर पे, बट देखेंगे कौन से टीम से पहला वाला गोल हम लोगों को देखने को मिलेगा। दोनों ही टीम बहुत ही स्ट्रॉन्ग, बहुत ही डिफेंस के साथ साथ थोड़ा सा पुश भी कर रहे हैं, गोल करने के लिए सोच रहे हैं। बट अभी देखते हैं क्या वो गोल कर पाएंगे। बॉल है वेस्ट रॉयल्स के पास एंड वापस से और ये थ्रो इन होते हुए। बहुत ही अच्छा यहाँ पर ड्रिल करते हुए दोनों ही टीम। देखते हैं कि कौन डिफेंड करके अच्छा से आगे अटैकिंग खेलते हैं, क्योंकि जो फॉर्मेशन है ये बहुत ही अच्छा फॉर्मेशन है। फिर से बीचों बीच चोटिल, रेफरी का इशारा किक का। चोटिल कौन है देखना है, क्योंकि ख्वाई और वार दोनों के दोनों प्लेयर ही चोटिल दिख रहे हैं। शायद एक दोनों के पैरों में मोच आई है। अभी फिलहाल ये देखना पड़ेगा कि किस टीम को किक मिलने वाला है। दोनों ही प्लेयर को चोट लगी है, जैसे कि आंधी और तूफान के अंदर एक कश्मकश हो गया है। तो देखते हैं अभी किसको मिलने वाला है किक। और जो भी हमारे लाइव पेज से जुड़े हुए हैं, आप सबसे दरखास्त है कि इसको शेयर करें और सब लोगों को ये मैच लाइव देखने का मौका दें। और ये वेस्ट रॉयल्स का free kick, but Umda सेव गोलकीपर की तरफ से। बहुत ही अच्छी खेल यहाँ पर दोनों ही टीमों के द्वारा। गोलकीपर ने भी बहुत सारे गोल सेव किए हैं यहाँ पर, और यहाँ पर फिर से गोलकीपर ने सेव कर लिया है। तो ये ख्वाई वॉरियर्स और Royals, waste Royals. दोनों ही टीमें काफी अच्छा खेल रही है, अब तक कोई गोल नहीं किसी की झोली में। दोनों ही टीम एक दूसरे को टैकल करने पे फुल व्यस्त है। एंड अभी देखना पड़ेगा कौन सा टीम जो है पहला गोल अटेम्प्ट करता है और इधर पे वापस से थ्रो इन होते हुए। और ये देखते हैं, क्योंकि बहुत ही करीब भी है ये थ्रो इन, अगर ठीक ठाक हो जाता है तो पास अगर अच्छा होगा तो शायद संभावना बनता है गोल का। 20 नंबर प्लेयर के पास अच्छा वाला पास गया, बट हेडर से मिडफील्डर के पास चलेगा ये बॉल। अभी देखना पड़ेगा क्या ये गोल करने पे सक्षम हो पाएंगे कि नहीं। बहुत ही सोच समझ के एक एक स्टेप टीम्स ले रही है। और ये गोल की कोशिश, बट शायद से उधर पे पास देना चाहिए था। पास दिए बगैर डायरेक्ट शूट करने की कोशिश किया था प्लेयर नंबर 12 ने। क्या ये गोल हो पाएगा? जितना ज्यादा दिख रहा है कि प्लेयर्स है ना, डिफेंसिव में बहुत ज्यादा खेल रहे हैं, गोल पोस्ट के पास आने नहीं दे रहे बॉल को। खतरा हो सकता था यहाँ पर खोवाई के लिए। प्लेयर इधर पे आगे जाते हुए, बट पास नहीं दे पाए। अगर ये पास ठीक ठाक से हो जाता, शायद से गोल का संभावना हमको मिल जाता कि गोल हो सकता था उधर पे। फिर से अच्छा, बहुत हेडर यहाँ पर, और देखते हैं किस तरह से पास देते हैं, दे पाते हैं कि नहीं, क्योंकि अगर ठीक ठाक आप पास दे देते हैं, नहीं, फिर खोवाई वॉरियर्स के पास गेंद। यहाँ पर रॉयल्स अच्छा अपना डिफेंस बना पा रहे हैं यहाँ पर, लेकिन कामयाब नहीं हो पा रहे। बहुत देर यहाँ पर ही हैं, अच्छा अटैकिंग पे हैं, मोड अच्छा है इनका, देखना है इसको कामयाब कितना कर पाते हैं। फिर से अच्छा पास यहाँ पर 12 नंबर के खिलाड़ी को, देखते हैं कितना अच्छा पास, फिर से बहुत अच्छी पास यहाँ पर 61 के द्वारा, नहीं, आउट। जो ये डिफेंडिंग कर रहे हैं खोवाई वॉरियर्स, बहुत ही उम्दा डिफेंडिंग कर रहे हैं। पास पे तो खेल रहे हैं waste Royals, but कहीं ना कहीं डिफेंडिंग स्ट्रांग होने के कारण वो आगे नहीं जा पा रहे। और ये थ्रो इन होते हुए, क्या ये गोल हो सकता है? नहीं। यहाँ पर गोलकीपर शॉट, देखते हैं कहाँ जाता है। चलिए, यहाँ पर बहुत अच्छा हेडर का कोशिश 61 के पास, और यहाँ पर खोवाई ने बहुत पीछे की शॉट दिया है, लेकिन यहाँ पर देखते हैं क्या होता है। जी हाँ, नहीं, चलिए, आउट का इशारा है यहाँ पर। गेंद जो है सीमा रेखा से बाहर जाई। शायद से ये एक लंबा थ्रो इन हो सकता है। और ये गोल की कोशिश, बट कामयाब नहीं हो पाए। बहुत ही बढ़िया वाला कोशिश किया था टीम ने। वेस्ट रॉयल्स आगे बढ़ते हुए, बट आउटसाइड। वापस से थ्रो इन आएगा और ये ऐसा लग रहा है कि ये थ्रो इन गोल करवा सकती है 12 नंबर प्लेयर के पास। जैसे कि हम लोगों को देखने को मिल रहा है, खोवाई जो है बहुत ही ज़्यादा डिफेंसिव खेल रही है। 15 मिनट समाप्त हो चुका है एंड अभी भी हमको कोई गोल नहीं मिला। कौन सा टीम जो है पहला गोल देने वाला है, देखते रहिए। लगता है वेस्ट रॉयल्स की तरफ से मिडफील्डिंग और अटैकिंग बहुत ही बढ़िया हो रहा है, बट क्या खोवा इधर पे गोल कर पाएगा? बेहतरीन पास देने की कोशिश। Ladies and gentlemen, tabuk chini Khowai ni wngwi out throw khlaikha. Phari nainai nainai sabo tabuk bwswk jora tei thwng, sabo bwswk jora tei kwrak team chwng nainai lainai. Let us see who is going to be scoring the first goal today. And this is going to be really awesome for the people who will be scoring for the first time. It's about 18 minutes past, and there's going to be a halftime in just a while. And I think this is a foul kick. This is going to be really, really awesome for the people who will be scoring for the first here at Baijalbari Stadium. और इधर पे एक free kick होते हुए हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं एक बढ़िया वाला गोल टीम से? खोवाई के हाथ में बॉल है, कोशिश तो कर रहे हैं गोल देने का। West Royals needs to tackle the ball really fast because they have no opportunity left. It's going to be very, very hectic in the later time because it's going to be really slippery in the ground. Nice pass in the side towards the left wing. And I think there should be more player towards the goal post, but no, they are unable to pass the ball. I think there should be more ground passes here in this field so that they can really, really make their scoring easier. It is in the hands of the Khowai Warriors, but no, the defense team has done really well, kicked it off. दोनों ही टीम ज्यादातर मिड में खेल रही है, बहुत कोशिश कर रही है गोल पोस्ट तक जाने की, बट कहीं ना कहीं गोल पोस्ट तक जा नहीं पा रही है। और इधर पे और इधर पे शायद से एक फ्री किक होते हुए, एंड खोवाई के पास अभी एक मौका है एक गोल बनाने का। Jersey number 16 may be able to score the goal if he shoots really on the top. This could be, oh, it was almost done, but it's really, really good. बहुत अच्छी कोशिश थी, अभी चूक गए थोड़ी के लिए। बेहतरीन। यहाँ पर जितने भी विंग्स आप देख रहे हैं, दोनों तरफ के खिलाड़ी आपस में भिड़े हुए हैं। फल किसी का अभी तक सामने नहीं आया, जो भी फलाफल होगा आपके सामने हम पेश करेंगे। लेकिन बहुत ही अच्छी यहाँ पर कोशिश दोनों ही टीम की, वेस्ट रॉयल्स। लेकिन यहाँ पर अच्छा अच्छा डिफेंस, लंबा शॉट यहाँ पर, बहुत ही अच्छा, फिर से कैरी फॉरवर्ड किए हैं, अच्छी टैकल यहाँ पर, अच्छा निकाल रहे हैं, देखते हैं कितना आगे चलता है। जी हाँ, बिल्कुल निकल रहा है खोवाई, खोवाई, खोवाई। चलिए फिर से वेस्ट रॉयल के पास वो गेंद, पैरों को चूमती हुई निकलती हुई गेंद, शायद पैरों को सहला रही हो। ऐसा होना चाहिए फुटबॉल, जो बॉल आपसे बात करे, आपके पैर से बात करे। This could be an opportunity for the Khowai Warriors. No, he could have tackled it well, but there's no players on the ground, and the goalkeeper has picked it up. कुछ चीजें नसीब में भी होनी चाहिए। आप टैकल करके अच्छे निकले थे आगे, लेकिन वहां पर आप गिर गए। मौका अच्छा था। Nice long pass to number 12. There should be a good formation in the team, otherwise there cannot be any score here this evening. The ground is uneven and they should be playing really tactfully this afternoon. It's out, and jersey number 17 picked the ball for pass throw. Okay, it's a false throw. कहीं ना कहीं फील्ड भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है। इधर पे मिड साइड में बहुत जगह पे प्लेयर्स खेल नहीं पा रहे एंड टैकल की जगह पे चोट लग रहा है बहुत सारे प्लेयर्स को, आप लोग देख पा रहे हो। बट इधर पे शायद से एक फ्री किक, क्या ये गोल हो पाएगा? बहुत ही बेहतरीन वाला कोशिश, but throw in के साथ। The ground could have been a turf ground, and it would be really, really nice because this ground is not really even. And as they play around, passing on the ground, it's bit very difficult for the players to tackle the ball and keep it in hand. The goalkeeper has picked it up and will be shooting it to the team. बहुत ही अच्छी वाली पासेस देने की कोशिश, but players को थोड़ा सा देखभाल के पास करना पड़ेगा, क्योंकि अगर सही से पास नहीं हो पाएगा, सही से गोल नहीं बन पाएगा, वो दिशा नहीं बन पाएगा गोल के लिए। और इधर पे टैकल करते हुए, बट रेफरी का कॉल। In the previous game, it was really nice to see West Vikings and Sepahijala Tigers, but this time it's very difficult for the players because of the ground. They would have had opportunity in a well played ground. It would be really, really nice for them. But probably in the days to come, they would also be having a well turfed playground, and the people here would have the opportunity to play in such playground later. And he's given a long shot, but it is in the hands of the West Royals, but it's out. बहुत ही जल्द जल्द ये लोग खेलने का कोशिश कर रहे हैं, गोल बनाने का कोशिश कर रहे हैं, बट एक भी जगह पे वो पास नहीं कर पा रहे। एंड अभी देखेंगे क्या वो इधर पे प्लेयर का कोई कॉल जो मुझे अभी भी समझ में नहीं आया। And throw in के साथ वापस से थ्रो इन आने वाला है। The players really need to play strategically because it's about to be half an hour, and in just a while they will be having their break. It's 24 minutes past 15, and in another 5.5 minutes they would be taking their first break. और So they need to really play tactically in the ground right now. बहुत ही बढ़िया वाला defending waste Royals के through. और इधर पे कोशिश तो है गोल देने का, बट देखते हैं। वेस्ट रॉयल के पास बॉल, बढ़िया वाला पास, क्या ये गोल हो पाएगा? ये मुझे जितना लग रहा है, टीम कोऑर्डिनेशन बहुत ज़्यादा मैटर करता है जब आप गोल करने जाते हो तो। कोऑर्डिनेशन की कमी हो रही है वेस्ट रॉयल्स। अभी देखते हैं किसके तरफ से पहला वाला गोल आएगा। आधा घंटा खत्म होने वाला है। प्लेयर नंबर 21 ने पास दिया बेहतरीन वाला, और क्या ये गोल हो पाएगा? 19 नंबर प्लेयर के पास। और ये बेहतरीन वाला कोशिश, बट बेहतरीन वाला सेव गोलकीपर के थ्रू। टीम बड़े ही एग्रेसिवली खेल रहे हैं, लेकिन एग्रेसिव से खेलने से शायद गोल नहीं बनेगा। उनको थोड़ा सा स्ट्रेटेजिकली खेलना पड़ेगा गेम को, तभी शायद वो पहले our में गोल बना पाएंगे, वरना half an hour के बाद उनका प्रेशर थोड़ा बढ़ जाएगा गोल बनाने का, स्कोर करने का। सो दोनों ही टीम को निवेदन है कि वो अपना अपना एक स्ट्रेटेजी बनाए, जिसके साथ वो पहले our में कुछ गोल स्कोर कर पाए। वेस्ट रॉयल के गोलकीपर को शायद से थोड़ी सी चोट लगी है, सो रिकवरी के लिए हम वेट कर रहे हैं। सभी प्लेयर अपने मैदान में फिर से वापस आ चुके हैं। मुझे ऐसा लग रहा है कि वेस्ट रॉयल्स के थ्रू एक पहला गोल बहुत ही जल्दी आने वाला है। और बहुत ही अच्छा सा थ्रो मिला है। बहुत ही बेहतरीन वाला प्रदर्शन, 12 नंबर प्लेयर। और इसी के साथ पहला गोल बनाते हुए गोल वेस्ट रॉयल्स के through. Waste Royals की तरफ से पहला गोल। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि ये वेस्ट रॉयल के थ्रू एक गोल आ सकता है और मैंने जो बोला वही हुआ। बोलते ना बोलते और एक बढ़िया वाला टीम प्ले हुआ इधर पे, वेस्ट रॉयल्स का एक गोल। West Royals rok belai khe kaham khe no thwngwi tongo, Team B ni wngwi borok thwngwi tongo. Tabuk tei buksong Team A ni thwngphuru bo West Vikings rok kaisa goal score khaiwi thangnai match o borok jiti kha. Haino hai tabuk oro Baijal school ground o bo haino stadium o borok West Royals rok tei waisa Team B ni wngwi borok kaisa score khlaiwi half time ni swkang Khowai Warriors rokni bwskango kaisa pressure borok tubui phaikha. Tabuk tei buksong norok jotono nai tongo. West Royals tei Khowai Warriors rok. West Royals 1, West Royals 1 tei Khowai Warriors 0, half time ni swkang. Ladies and gentlemen, you're watching this match here at Baijal Bari Stadium, and the West Royals had the opportunity to make the first score before the halftime and is making a really, really hard time for the Khowai Warriors at this point of time. अभी जब waste royal ने एक गोल दिया है, खोवाई भी try करेगा एक गोल बनाने का। अभी मैच में बने रहिए आप सभी लोग। खोवाई के इस मैदान पे रोमांचक मैच हो रहा है खोवाई warriors versus waste Royals के बीच में। इधर पे बढ़िया वाला पास, क्या खोवाई वॉरियर गोल बना पाएगा? एक बढ़िया वाला पास 11 नंबर प्लेयर के पास, देखते हैं। और ये अच्छा वाला टैकल। शायद से फ्री किक मिल सकता है। अभी ये टैकल है कि किक है, referee sir decide करेंगे। गंभीर रूप से प्लेयर को चोट लगते हुए। The med team may be called in because the player has been hurt really, really strong. And let's see what happens. But they had the opportunity to take little rest in the midst of this injury that took place. Takhuk tei bukhuksong, norok nai tongo West Royals versus Khowai Warriors ni bisingo kaisa thwngmung Baijalbari Stadium o. Belai belai khe naithothok thwngmung West Royals ni bwkhak twi khe nukjagwi tongo tabuk. Long shot, phiyaba abo corner kick wngkhna. Corner kick for the West Royals right now. Probably they would have another opportunity if they could. They would be scoring two if possible. Let's see what happens, but it's been tackled really well, headed off for corner again. There's been a change in the ball, and it's going to be another corner kick for the West Royals right now. बहुत ही बढ़िया वाला जो कोशिश है दोनों ही टीम की तरफ से। Waste Royals try कर रहे हैं एक गोल के लिए, क्या ये पॉसिबल है? And this is the half time for the match. Another half time of the play would be taking place in some time little later this afternoon. Let's take a break and we'll be back after a small break. और इधर पे half time की समाप्ति होते हुए मिलते हैं 15 मिनट के अंदर। It's going to be a 10 minutes break. 10 minute break nalainai, boni yagulo no chwng teisa hai chini chwng nokhorwi nalainai. मिलते हैं 10 मिनट के ब्रेक के बाद। Hello. Hello, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello, hello. Phaidi hwnkhe takhuk tei bukhuksong chwng tabuk. Hello. Hello. Chwng tabuk kaisa rwchapmung khwnai nalaigranai. A rwchapmung ni yagulo no chwng. Acha, to rwchapmung ni yagulo no chwng nai nanai tei kaisa mwsamung, borok joto ready tongo. Nungwi nalainai chini bwskango chini takhuk Manik Debbarma no chini thwngkhola o chwngno belai khe khwnathok khai thaisa rwchapmung bo chini bagwi rwchabwi khwnarnai. Phari. Takhuk tei bukhuksong, belai khe bumung gwnang, belai khe sinijak, belai khe khorang kwtwi bai khe rwchabwi khwnarwi mano, tei norok jotono ang kha khaio norok joto khwnathokjakna hwnwi bini khorangno. Abo hai kheno bo tabuk norokni bwskango rwchapmung tangsa rwchabwi khwnarwano. Phari. Thank you, Damilton. Tai jotono belai kheno hambai. Mohai samung kahamo chini borom gwnang TTAADC ni joto adong songno ani khulum yapharo. Especially hambai chini EM sir, chini Sohel, bo aswk mohai samung kaham tangmani bagwi. As a first time chini TTAADC o mono puila Premier League choli tongo. Hingkhai tini West Zone bai Khowai District norok khoroknwi belai kaham tongo. Abo bagwi best wishes. Samia sabdan paino tabuk to chini West, ang bo West nino. Abagwi ang West no support khai tini, hwnkhe West tabuk pai tongo. Tangsa rwchapmung no jotono bagwi. Phaidi chwng jotono kisa pal khainai. Yabo khorlaini tamo hwn everyone. একটু vocal বাড়িয়ে দিন, হ্যাঁ, vocal. Hello. Track একটু। Okay, chalo. Belai belai khe hambai chini takhuk Manik no belai khwnathothok khai rwchabwi khwnari kwlangma bagwi. Phaidi chwng tei bisi dwklai liya tei chaini hai chwng mwsamung nailai phinai Lebang Bumani. Tabuk tei bwswk nokni bwskango tabuk tubui tongo Lebang Bumani. Obo hai special break norok tei kubun jagao nugwi manglak phiyaba Tripura hasteo no omo hai special break norok nugwi mannai. Football match ni tournament ni kwchar kwcharo rwchapmung mwsamung playground o. This is one of its kind. Phaidi nugwi naharnai chini team rokno dakti khai oro thwngkholo phaina bagwi, mwsamung chwngno phunugwi kwlangna bagwi. Hello, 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 hello. Hello, hello, check. Hello. Check. Hello, hello, hello. Hello, check. Hello, hello, hello. Check, check. Hello. Sachlang le, o kiphilwi phaikha, o Lebang bo phaimani jora. Hey, o Lebang no romlainani phaide. O Jadu song. O Lebang bo kwlai tongkha. O Lebang no romnani phaidi. Lebang le o kwlaiwi tongkha do Jadu. O Lebang no romnani phaidi. O na Jadu songyo. O bayarok, o chalairok, kono hati Lebang kwlai tongbaikha, phaidi. Lebang romlaina phaidi o Jadu, phaidi Lebang romlainani. O bai kotor, o bai chikon, o bai kotor, o bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. Hey, Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. O bai kotor, o bai chikon, o bai kotor, o bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. Hey, Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. O bai kotor, o bai chikon, o bai kotor, o bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. Hey, Lebang romwi mwsalainai phaidi Jadu song. O bai kotor, o bai chikon, o bai kotor, o bai chikon. Lebang romwi mwsalainai. mwsalainai phaidi jadu song. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon, bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey, lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Hey! Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey, lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Naidi, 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 naidi. Hey! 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 Naidi, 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 naidi. Sanjani jora lebang romwi mwsalaina phaidi, jadu mwsalaina phaidi. Sanjani jora lebang romwi mwsalaina phaidi, jadu mwsalaina phaidi. Bangni bokhorok waki phai, tongni bokhorok toki phai, ani bokhorok thok bai phung, ani bokhorok ba phaidi. Bangni bokhorok waki phai, tongni bokhorok toki phai, ani bokhorok thok bai phung, ani bokhorok ba phaidi. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon, bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey! Lebang, lebang, bang, lebang, lebang, bang, lebang, dari, dari. Tongbai khe o jadu. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon, bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey! Masa ikor manai ikor mathang maka jadu ikor mathang maka. Ikor masa ikor manai ikor mathang maka jadu ikor mathang maka. Hey! Ikor masa ikor manai ikor mathang maka jadu ikor mathang maka. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon, bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Tini le, tini le nokha pilala. Hey! Tini le, tini le nokha pilala. Hey! Tini le, tini le nokha pilala. Hey! Tini le, tini le tongthokmani sal. Hey! Tini le, tini le nokha pilala. Hey! Tini le, tini le tongthokmani sal. O bai kotor, o bai chikon, o bai kotor, o bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey, lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Je bisi o lebang kwlaio, maiphang khulphang bwthai thaio, o bisi borok bumani khwnai lebang baphaio, sago lebang baphaio. Je bisi o lebang kwlaio, maiphang khulphang bwthai thaio, o bisi borok bumani khwnai lebang baphaio, sago lebang baphaio. Tini le, tini le nokha pilala. Hey, tini le, tini le tongthokmani sal. Tini le, tini le nokha pilala. Tini le, tini le lebang romlainai. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Hey! Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, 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 lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey! Ani bokhorok waki pai, toni bokhorok toki pai, ani bokhorok thok bai phung, ani bokhorok ba phaidi. Ani bokhorok waki pai, toni bokhorok toki pai, ani bokhorok thok bai phung, ani bokhorok ba phaidi. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Bwtwi da chikon, romdi bai chikon. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey! Lebang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, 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 lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Tokha bosong song, toling bosong song. Hey! Tokha bosong song, toling bosong song. Lebang romwi mwsalainai phaidi jadu song. Lebang romwi. romwi mwsalainai phaidi jadu song. Hey! Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Lebang bang, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Le, le, lebang bang, lebang dari bwtaiwi. Je bisi o lebang kwlaio, maiphang gulphang bwthai thaio. Je koro gumani kwnai lebang ba phaio. Sago lebang ba phaio. Jadu lebang ba phaio. Hey! Je bisi o lebang kwlaio, maiphang gulphang bwthai thaio. Wabi je koro gumani kwnai lebang ba phaio. Sago lebang ba phaio. Jadu lebang ba phaio. Hey! Le tini le nokha pilala. Tini le, tini le lebang romlainai. Tini le, tini le nokha pilala. Tini le, tini le lebang romlainai. Hey! Je bisi o lebang kwlaio, maiphang gulphang bwthai thaio, wabi je koro gumani kwnai lebang ba phaio, sago lebang ba phaio. Je bisi o lebang kwlaio, jadu songno. Gumani kwnai lebang ba phaio, sago lebang ba phaio. Jadu nokha pilala. Hey, tini le, tini le lebang romlainai. Hey, tini le, tini le nokha pilala. Hey, tini le, tini le lebang romlaikha. Hey, tini le, tini le nokha pilala. Hey, tini le, tini le lebang romlaikha. Hey, tini le, tini le nokha pilala. Hey, tini le, tini le lebang romlaikha. Hey, tini le, tini le lebang romlaikha. Belai belai khe hambai tei chainai chwngno lebang bumani mwsawi phunuk langkha. Tao tei bosong phani khe chwng tei chainai chini football tournament bwkhak thanglaino TTAADC presents Super League. Kuncha ekta. Norni bwskango tabuk choli tongo TSL, TTAADC Super League 2024, belai khe naithothok kaisa tournament norni bwskango tabuk choli tongo. Khowai Warriors versus West Royals. First half o West Royals rok kaisa goal score khai swkangwi tongo borok, 1-0 tabuk thanglaina bwkhak thangwi tongo. Kormo khoiri chumjak, kanjak borok hwnkhe West Royals, kuphur bai navy blue wngya khe ba black color wngkha na, borok khe West Warriors rok hwnwi sinijago. Phaidi hwnkhe chwng boni tournament tei adha ghonta ni bagwi nailai phinai tei chani hai, tabuk tei bosong tini 90 minutes thwnglai manlai liya chwng, belai khe jora kom ni bagwi, o jora o sal belai khe barani bagwi chwng total 60 minutes ni tournament chwng thwnglai tongo. Aboni bagwi tabuk tei bosong norok jotono nai mankhana belai khe naithothok tinini tournament West Royals versus Khowai Warriors. Ladies and gentlemen, you're watching TSL, TTAADC Super League 2024. And in the meantime, you will be watching West Royals versus Khowai Warriors in the field. West Royals leading by 1-0, and it's going to be really a pressurizing one for the Khowai Warriors at this point of time because the sun is setting down and it's going to be foggy in just a while. Before that happens, they need to make their first score and bring it to 1 equal. तो अभी हम लोगों का second half start होने वाला है and already waste royal ने एक गोल कर चुके हैं। अभी ये देखना पड़ेगा, सूरज ढलने से पहले क्या खोवाई वॉरियर गोल कर पाएगा कि नहीं। और इधर पे रेफरी का व्हिसल देते हुए सेकंड हाफ का पहला थ्रो इन खोवाई की तरफ से। बहुत ही बढ़िया वाला पास एंड प्ले में खेलते हुए वेस्ट रॉयल। West Royal का एक थ्रो इन। और इधर पे दोनों ही टीम के बढ़िया game play. Second half में सूरज ढलने से पहले खोवाई को गोल बनाना पड़ेगा जीतने के लिए, नेक्स्ट राउंड पे या फिर नेक्स्ट मैच में जाने के लिए। बेहतरीन कोशिश। इधर पे खोवाई डोमिनेट करने का कोशिश कर तो रहा है, बट देखना पड़ेगा क्या ये फाउल है। एक फ्री किक मिलेगा। खोवाई को सूरज डूबने से पहले एक गोल बनाना पड़ेगा बराबर आंकड़ा पे पहुंचने के लिए। वेस्ट, उनके पास है बॉल अभी। क्या वो पास एंड प्ले में एक गोल और निकाल पाएंगे? देखने के लिए जारी रखिए, स्टेडियम पे बने रहिए। जैसे कि हमने देखा, फर्स्ट हाफ में वेस्ट रॉयल्स ने एक स्कोर किया था, जिसके कारण उनके ऊपर थोड़ा सा दबाव कम है, लेकिन खोवाई वॉरियर्स के ऊपर शायद से थोड़ा सा ज़्यादा दबाव है। तो वो लोग शायद से गोल करने की पूरी कोशिश करेंगे इस हाफ में, वरना तो ये मैच उनके हाथ से चला जाएगा। अभी ये देखना पड़ेगा कि क्या खोवाई वॉरियर एक गोल करके बराबर आंकड़े में जा पाएंगे या फिर ये गेम उनको हारना पड़ेगा और एक गोल के साथ वेस्ट रॉयल जीतेंगे। अभी भी टाइम है हाथ में, देखते हैं क्या होता है। बढ़िया कोशिश करना पड़ेगा खोवाई को, एक किल तो बनाना पड़ेगा। शायद से ज़्यादा टाइम हाथ में है नहीं। एंड कहीं ना कहीं waste royal try करेगा ये पूरा टाइम बर्बाद करने के लिए। प्लेयर ट्राई कर रहा है पास एंड प्ले खेलने का। शायद से वेस्ट रॉयल्स के ऊपर थोड़ा सा दबाव कम है, इसलिए वो ज़्यादा अटैकिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे, वो डिफेंसिंग पे खेल रहे हैं। लेकिन शायद खोवाई वॉरियर्स को एक गोल स्कोर करना पड़ेगा। अभी शायद से ये एक फाउल हो चुका है एंड ये एक फ्री किक होने वाला है। रेफरी गुस्से में। ये एक बेहतरीन सा गोल बन सकता है, बट क्या ये गोल हो पाएगा? इनके पास बहुत अच्छा मौका है गोल करने का, लेकिन देखते हैं क्या ये गोल कर पाएंगे। देखने के लिए बने रहिए। सबकी आंखें बॉल पे टिकी है, लेकिन देखते हैं क्या ये स्कोर होगा। और ये बेहतरीन वाला सेव, डिफेंडिंग बहुत ही बढ़िया वाला। खोवाई को मौका ही नहीं मिल रहा है गोल तक जाने का। और इधर पे वेस्ट रॉयल अपना दबदबा बनाते हुए ग्राउंड पे। और इधर पे try hard, but क्या ये गोल हो पाएगा? खोवाई बढ़ते हुए आगे, बट नहीं, डिफेंसिव बहुत ज्यादा ही हार्ड है। खोवाई ट्राई कर रहा है खेलने का, बट कहीं ना कहीं वेस्ट रॉयल अपना दबदबा इधर पे बना के रखा है। और थ्रो इन बढ़िया वाला, क्या ये गोल हो पाएगा? और ये ट्राई कर रहे गोल करने का, बट बचाओ खतरनाक वाला इधर पे। और अभी भी चांस है इनके पास, टाइम है, बट एक थ्रो इन के साथ। Khowai Warriors rokni thani o ball sokphaijak. Jersey number 20 ni yago, jersey number 11 ni yago teisa haino hai sogwi phika ball, West Royals ni thani teisa haino hai Khowai Warriors ni thani goal wngnani chances tongo phiya goalkeeper kaham kheno tackle khlai ball no yachagwi narakha. Khowai Warriors rokni bagwi belai khe time kisisa yago tongo. Aboni bagwi borok belai khe pressure rwui borok ma thwngnai. Tai abo hai kheno borok suru ground pass khlaiwi saka twi pass khlai thwngkha khe borokni bagwi tei kisa Hello, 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 hello. Easy wngnai tamni hinkhe ground aswk milikya. Aro ground twi thwngkha hinkhe ball tackle khlainani kisa kothin. Aboni bagwi borok teibo tackle khlainani ma nainai, tai dol kiching dol pass khlai thwngnani teibo ma chaitok lainai borok. Long shot thwngyawi, short passes thwngwi mankha khe borokni bagwi teibo beneficial wngnai hinwi ang kha khaio. Oro foul wngnani chances tongo, wngliya, phiyaba teisa hai West Royals rokni thani o ball sogwikha, 11 number jersey tackle khlaina naikha manliya. Tei waisa hai West Royals rokni thani o ball sogwi phika. Nice pass, phiya out wngkha. Tabuk ball pass khlainai. Ball pass khlainai chini Khowai Warriors rok. Khowai बहुत ही कोशिश कर रहा है गोल मारने का, बट इनसे हो नहीं पा रही है। कहीं ना कहीं टीम कोऑर्डिनेशन के लैग हो रहा है एंड कहीं ना कहीं उनको ये भी पता है कि ऑलरेडी वेस्ट ने एक गोल बना लिया है एंड उनके ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर भी है इस बात का। खोवाई वॉरियर्स अपना पूरा दबदबा बना रहे हैं एक गोल के लिए। वो डिफेंस और अटैक दोनों ही कर रहे हैं, जो उनको मतलब जी आ रहा है वो ही कर रहे हैं। Kaham no tackle khlai tongo oro borok, score khainani chance manmani phiya goalkeeper naragwi rwkha. Tei waisa long It's a long shot. Shot nokbaro phiya players West Royals rokni bwkhaktwi bwskang bwkhak kwrwini bagwi ball phataro ball को पूरे जंगल में भेज दिया गया है दोस्तों। ऐसा लग रहा है कि बॉल गोल पे नहीं, ये लोग चांद पे भेजना चाहते हैं। बहुत टाइम से हम लोग देख रहे हैं कि खोवाई ट्राई तो कर रहा है, बट बॉल गोल के पास नहीं, चांद के पास भेजने का ट्राई ज्यादा कर रहे हैं। तो अभी कुछ टाइम पे क्या ये गोल बना पाएंगे या फिर वेस्ट ये गेम जीतने वाला है, देखना पड़ेगा। बहुत ही कशमकश हो चुका है ये गेम। मिडफील्डिंग में अपना दबदबा बनाते हुए बहुत ही अच्छा वाला क्रॉस, बट गलत क्रॉस गया। अगर खोवाई वॉरियर्स ने एक भी गोल स्कोर नहीं किया तो लेकिन ये मैच बहुत ही इजी हो जाएगा। सो I wish कि एक स्कोर वो लोग कर ले ताकि मैच में थोड़ा सा इंटरेस्ट ज़्यादा आएगा। नहीं तो ये गेम बहुत ही इजी हो जाएगा, एक ही गोल से मतलब मज़ा ही नहीं आएगा। और ऑडियंस जो देख रहे हैं उनको भी शायद नहीं मज़ा आएगा, इसलिए खोवाई वॉरियर्स शायद एक गोल तो कर पाएंगे शायद से, तभी जाके इस गेम में थोड़ा सा मज़ा आएगा, मस्ती आएगा और थोड़ा सा एनर्जी आएगा। और इधर पे गोल करने का कोशिश, बट गोलकीपर क्या सेव कर पाएंगे? और गोलकीपर ने ये बॉल भी Nice save from West Royals ni bwkhak twi khe belai khe borok kaham no save khlaikha. Tabuk tei bwswk norokno sai rinai West Royals rok belai belai kheno bongni time no borok nai kaham kheno thwngwi tonglaio. Tei Khowai Warriors rok teibo aggressive, tei abo hai kheno borok pass khlai thwngnani chaitok kha khe borokni kaisa swk score phai phano tabuk. Kaham no tackle khlai tongo, jersey number 19 ni yago ball soika, phiya defending team ni bwkhak twi belai khe kaham khe tackle khlai narwkjakha. एक बार खोवाई टीम के लिए एक जबरदस्त वाला ताली हो जाए, उनको थोड़ा सा आप लोग सपोर्ट करो, शायद से वो गोल बना पाएंगे। और बस एक ही गोल चाहिए ड्रॉ करने के लिए, या फिर खोवाई को ये गेम हारना पड़ेगा। कॉर्नर किक और ये बढ़िया वाला ट्राई, क्या पास एंड प्ले करके गोल कर पाएंगे? ओ नो, अरे भाई साहब, बहुत ही उम्दा वाला try. Oro goal wngnani tei kisisani bagwino wngwi mankhamu. Phiya tei kisa tola tei jodi shoot khlaijak hwnkhe hoitoba borok goal score khlai mankhamu. Tai equal scores wngwi mankhamu. Tai abo hai kheno borok boni pressure no tackle khlai mankhamu. Joto takhuk tei bukhuk song stadium o achukjak ani takhuk tei bukhuk songno ang koinai joto borokni bagwi cheer up khlai laini phadi. Chwng borokno support khlai laini. Borok teibo kaham khe thwng manani bagwi borokno chwng cheer up khlai mankha hwnkhe borok bo phan mannai tei borokni team support teibo kaham wngnai. और इधर पे कोशिश तो कर रहे, बट कहीं ना कहीं वेस्ट का दबदबा बनते हुए मिडफील्डिंग और डिफेंडिंग में बॉल आगे ही नहीं जाने दे रहे। तो एक बार चीयर तो कर दो यार, खोवाई की पब्लिक, खोवाई के लिए एक चीयर तो बनता है, एक ताली बनता है खोवाई के लिए। ये लोग अपना फुल कोशिश कर रहे, बट अभी हम फील्ड में जा रहे हैं खोवाई वॉरियर्स को थोड़ा सा सपोर्ट करने के लिए। मेरे साथ है जू। क्या इधर पे खोवाई एक गोल बना पाएगा? बस एक ही गोल चाहिए, बस एक ही गोल चाहिए। एक गोल खोवाई की तरफ से। इधर पे कश्माकश हो रहा है दोनों ही टीम के अंदर। Nice tackle, phiya out wngwi thangkha. Tabuk tei bukhuk song chwng norokni thani o phai tongo. Norok bahai ma tong tinini match no norokni thani o kisa kisa swnglaino. Tabuk tei bukhuk song norok aswksa jora nasigwi nailai tonglaimani, chirikhok tongmani. Baksa baksa to siring siring achuklaijak, norok chibu chirikhokya. Tamo ma tong tinini khela sabo paino norokni thani o kisa swngwi nailaino. Goal wngnani chances phiya. Oro probably corner kick. Corner kick wngnai. Ani swngwi nailaino yango sabo paino. Hello, hello. तो अभी हम आ चुके हैं खोवाई के ऑडियंस के साथ। तो खोवाई ऑडियंस को बोलेंगे कि थोड़ा सा चीयर कर दो अपनी टीम के लिए। Sabo paino. तो थोड़ा सा चीयर अप कर दो गाइस, अपनी टीम के लिए। Saimaya daktor joto West no thang tongo. Chwng Khowai no jiti tong hin tongma ba. Acha. Khowaini borok ba Khowaino no support khlailai tongo, phiyaba West Royals rok kaham thwng tongma bai borokno payan hai ma tongjagwi tonglaio. Saimaya, tinini je khela sabo pai mano, tausuk jora belai khe heavy pressure o Khowai Warriors rok thwngwi tongo, tau tei bo chwng borokno cheer khlainani nango. Phaidi chwng yango tei bo thanglai ani mic bwswk jora tei tha. Offside wngkha na? Offside, offside. Takhuk tei bukhuk song oro player change wngnai. Player change wngwi tongo West Royals ni bwkhak tike. 16 number phataro thangwi 13 number jersey field o hapkha. Phaidi hwnkhe tabuk chwng nai nailainai oro player teibo change wngno. West Royals rok borokni player change khlaina kha, phiyaba Khowai Warriors rokni bwkhak tike tabuk phano player change khlaijak nukjakho. Aboni bagwi kebono jodi change khlainani nang tongkha khe borokni bagwi belai belai khe crucial time o moment o. Very free shot and out. Phaidi chwng Khowai Royals ni bagwi, Khowai Warriors rokni bagwi chwng joto cheer up khlai len tabuk tei bukhuk song. Sabo paino norok tamo hinwi uansuk norokni, bom hai uansukmani tong? Hambai. Tabuk je joto nukma to Sodor no ekdom speed babe khela khai tongma nuk, borokno paya hinwi ma tongo ang. Acha, belai belai khe hambai chini takhuk khoroksani khuk tike audience ni bwkhak tike chwng khwnai nakha. Borokni je naimani mote hwnkhe Sodor, wngya khe bo West Royals rok payan hinwi borok kha khaio. Tamni hinba tabuk jora borokno puila goal score khaiwi half time ni swkang 1-0 khlai borok tabuk agugwi tongo. Khowai को ये गेम जीतने के लिए बस अटैक पे अटैक करना पड़ेगा, एक ना एक गोल इनको निकालना पड़ेगा। अगर ये एक गोल निकाल पाते फिर भी ड्रॉ हो जाएगा, फिर भी कोई ना कोई एक चांस रहेगा खोवाई के लिए ये गेम जीतने के लिए। बट देखना पड़ेगा क्या खोवाई आखिरी के कुछ मिनटों पे एक गोल कर पाएगा कि नहीं। Ha? Tabuk saimanya kho sabo handball wngkhna wngya, referee bwkhak tei kunu signal kwrwi. Oro score khainani chances tongmani phiya players kwrwi rokni bagwi borok score khlai manliya. West Royals rok belai khe aggressive khlai borok bwskang agugwi thwngwi tonglaio. Tabuk tei bukhuk song norni bwskango ang phai tongo. Norni bomo hai rai norni thani o swngwi nailaino. Saboni thani khwnai mano nailaigana West Royals rok bwskango phai tongo, borok score khlai da manno, abono chwng nailaino phari. Bongni players rok kaham no tackle khlai pass khai thwngwi tongo, tai bwskang phai phano defender rok kaham tackle khlai abono pass khlai ri hoka. Tei jaino hai West Royals thani o ball sogwi kha. Kiphilwi najak phika teisa, foul kick. Khowai Warriors rokni bagwi borok tabuk shot rwnai. And ladies and gentlemen, this is really awesome. This evening we're able to see such a wonderful game here between the team from Khowai Warriors and West Royals. West Royals making heavy pressure on Khowai Warriors right now, and it's really awesome to see them play really, really well. जैसे ही सूरज ढल रहा है, वैसे ही खोवाई के ऊपर प्रेशर और आते जा रहा है, क्योंकि हमारे वेस्ट टीम ने शायद ये पिच है, पिच भी एक पॉइंट हो सकता है गोल ना स्कोर करने का, लेकिन देखते हैं। लेकिन प्रेशर बहुत बना है क्योंकि वेस्ट रॉयल्स ने एक गोल स्कोर करके अपना प्रेशर थोड़ा सा कम कर चुके हैं अपनी तरफ से, लेकिन खोवाई वॉरियर्स के ऊपर बहुत ही प्रेशर बना है। लेकिन आगे देखते हैं 10 मिनट में ये क्या स्कोर कर पाएंगे या फिर वेस्ट रॉयल्स बहुत ही इजीली मैच जीत जाएंगे। बहुत ही इजी मैच हो जाएगा अगर वो एक गोल से मैच जीत जाएंगे तो। लेकिन आगे देखते हैं 10 मिनट में खोवाई वॉरियर्स क्या कर पाते हैं। कहीं ना कहीं ऐसे टाइम पे दिमाग, दिल, पैर, हाथ कुछ नहीं चलता। इधर पे जज्बात काम नहीं आते, इधर पे हुनर दिखाना पड़ता है। एंड इसी मैदान पे अगर खोवाई ने हुनर दिखा दिया, बस एक किल कर दिया, बस एक उनको गोल चाहिए, एक गोल के साथ ये ड्रॉ कर सकते हैं। Khowai Warriors making heavy comeback after the break and pushing really hard towards the West Royals right now. The ball is not pushing beyond the midline, and the ball is in the hand of the goalkeeper right now. It's going to be really, really hectic for both the team at this point of time, making a heavy comeback after the break. There's going to be a need for water in the field. शायद प्लेयर को पानी चाहिए होंगे और इस बार देखते हैं क्या होता है। बहुत ही कम समय बचा है हमारे हाथ में। लगता है यहाँ पर चोटिल हुए हैं प्लेयर रॉयल्स के। Hello. Waste Royals के। ज्यादा चोटिल ना हो। चलिए, स्ट्रेचर मंगाया जा रहा है, लगता है कुछ गंभीर है, गंभीर चोट आई है उनको। There's going to be need of the stretcher right now. There's the medical team running in the field, and they have been called for the stretcher at the point of time. Maybe the player has been injured really bad, and so there's going to be need of the change in the player at this point of time. West Royals playing really, really good at this very ground at Basaibari, sorry, Baijalbari Stadium at this evening. And so it's really wonderful to see both the team playing really well. Khowai Warriors coming back after the break really, really strong. आशा करते हैं कि इस जो अंतराल के बीच में अगर खोवाई वॉरियर्स को कुछ ऐसे अच्छे सुझाव मिले अपने कोच की तरफ से तो एक गोल बने और समय रहते रहते, क्योंकि फुटबॉल अनिश्चितता का खेल है, वो आखिरी पल तक ये खेल जाता है और आखिरी सेकंड में भी गोल हो सकता है, क्योंकि ये अनिश्चितता का खेल है, कुछ भी हो सकता है यहाँ। तो काफ़ी चोट लगी है उनको। आप कोई अगर सहमति बनी है खोवाई का तो फिर ये अच्छी मैच हो सकता है, क्योंकि ये खेल जो है अभी 1-0 की तरफ है। तो वेस्ट रॉयल जो है 1 है और खोवाई 0 पर है। तो फिर खेल का इशारा मिल गया यहाँ पर रेफरी के द्वारा, गोलकीपर के द्वारा। देखना है क्या होता है। चोटिल काफी हो रहे हैं आज इस मैदान पर, क्योंकि मैच जो है वो रफ्ता रफ्ता जिस तरह से आगे बढ़ रहा है, तो आपको डिफेंड करना होगा और अटैकिंग में ज्यादा ध्यान देना होगा, ध्यान, क्योंकि अटैकिंग नहीं खेलेंगे तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। और ये जो 0 है, इस 0 को आपको 1 पे तब्दील करना है। माहौल बहुत ज़्यादा गर्म हो रखा है। खोवाई को एक गोल की ज़रूरत है एंड कहीं ना कहीं वेस्ट टीम जो है चांस ही नहीं दे रहा है खोवाई को गोल करने के लिए। अभी टाइम भी हाथ में बहुत कम है, सूरज भी ढल रहा है, तो देखेंगे क्या होता है। लास्ट तक बने रहिए हमारे साथ इस मैदान पे। बहुत ही अच्छा खेल यहां पर प्रदर्शन, लेकिन खोवाई को अभी भी जरूरत है उस पैशन की, उस रफ्तार की, ताकि धांसू एक ऐसा पोजीशन बने कि आप गोल करें और आगे बढ़े, क्योंकि आपकी जो निम्नता है वो जैसे जैसे ठंड पड़ती जा रही है शाम के वक्त, आप भी ठंड पड़ते जा रहे हैं। तो पाजी, तुसी ठंड ना पा, तुसी गोल कर और पा दे उधर, फाड़ दे उधर पर्दे पर्दे। तो छड़ दे यार, नबते गिल्ली, सुबह जलंधर, शाम ते दिल्ली, कुछ भी कर, गोल कर। तो खुआई, बस एक ही इरादा रखो भाई, अभी गोल मारो उधर मैदान में, क्योंकि समय रुकता नहीं है फुटबॉल में। चाहे तूफान हो, बारिश हो, ये वक्त चलेगा और ये वक्त को आप रोक नहीं सकते। तो अनिश्चितों का खेल है, आखिरी पल तक ये खेल जाएगा। तो हम आशावादी हैं कि खुआई कुछ ना कुछ जरूर करेगा। पल पल। मैं बस खोवाई को एक ही बात बोलना चाहूंगा, सू करे छू खोवाई, सू करे छू। मेहनत कर रहे हैं अपने मैदानों पर अपने कोच के साथ, तो कारगर करना है, तो कोशिश तो करना है, अटैकिंग खेलना है आपको। अच्छा अटैकिंग चाहिए यहाँ पर। लास्ट के कुछ सेकंड्स बाकी है और शायद से ये कुछ सेकंड्स तकदीर बदल सकती है। एक ही गोल चाहिए खुवाई के तरफ से। क्या खुवाई कर खुवाई, चीयर अप, आगे बढ़िए और 1-1 की बराबरी पर कर दीजिए उसको, क्योंकि वेस्ट रॉयल्स 1 पर है। कभी भी रेफरी का व्हिसल बज सकता है। व्हिसल फाड़ो, तो फाड़िए और आगे बढ़िए, मौका है, दस्तूर भी है। चलिए, मौका जाता हुआ और हाथ से फिसलता हुआ मौका। ये कॉर्नर शायद आखिरी कॉर्नर हो आपके लिए, और ये कोशिश आखिरी कोशिश नहीं होनी चाहिए। ये do or die situation में कॉर्नर किक जो तकदीर बदल सकता है खुवाई का। क्या गोल हो पाएगा? क्या ये गोल हो पाएगा? शायद से नहीं। निशाना सही लगाइए। हर बार आपसे यही गलती हुई है। पहले के जो हाफ टाइम से पहले था, ये भी एक गलती था। अभी फिर से वही निशाना चूक रहे हैं आप। के तरफ से, बट आज वेस्ट रॉयल्स ये गेम जीतते हुए और नेक्स्ट मैच में अपना पोजीशन बनाते हुए, बहुत मजा आया सब लोगों के साथ, सब